Avtoreport durum hattı kattalıçuları. Uşul maşinada kardarımız bizge maşinamında ordundan cılığı atkanda gurr gurr ün gelette kayrıldı. Uşul köy boyunca maşinanın amortizatörlerini almaştırıp koyduk. Birok dağı dele ün ulanı veret. Doktor Levent Mırza maşinanın tek şerip çıktı. Avtoreport firması maşinasının tek şerip çıktı. Problema amortizatör emes. Problema 300-500 dolar emes urmattu kattalıçular. Problema zavuttun koygon teşikleri birok uşul teşikten nege uşunday ün beri atat bir yaktan köçüp ketiptir. Buna ündü uguzduralı. Gaz versen ver. Buna batas. Buna kanlay geliyor atat. Kanlay geliyor atat. Bu problemanı da Avtoreport Bekerele Çigaşa'nın gereği çok de keçiv aldı. 2 ele teşik 500 dolar emes, 1000 dolar emes. Ün bir yaktan çigatat. Amortizatör emes, saldat emez. İşlerinizler ilgilik çok rahmat.